Poème numéro 335. La sirène et les marins. Un crabe au fond des mers, peuplé de monstres amers, près d'un banc de coraux turbule, tandis qu'avec ses tentacules, une pieuvre emprisonne la vigie anglo-saxonne d'un galion espagnol mené par un guignol. Victime d'un odieux maléfice, a coulé dans un noir abysse, la figure de proue du navire vit ce que serait son avenir. Quant aux marins disparus, effrayés par mille morues, ils officialisèrent leur sort d'être voués à la mort. Poussée par des ondes, une sirène vagabonde, entourée de murènes, resplendissante reine, vint tout près des corps danser, mirifique décor, ondoyant entre deux eaux comme au vent des roseaux. Dans ce vaste lit de ténèbres, en savante férue d'algèbre, elle comptait les parfums, exhausteurs de leur faim, de leurs amantes d'antan aux charmes envoûtants, lesquels, dans les courants, faisaient bander les mourants. Dans quelque terre aride, là-bas, dans quelque lointaine casbah, dit combien attendront-elles, malheureuses d'être si fidèles, lanterne bien en main, au seuil de leur maison, lasses du deuil, dans la pénombre, ces revenants, envahis de désirs bouillonnants. Au rappel de leurs voluptueux baisers, à l'évocation de leurs étreintes osées, leur peau tout entière frissonnera, leur cœur trop saigné se serrera, tandis que s'écoulera le temps qui tue les souvenirs éclatants, tandis que fuiront ces heures qui emportent leur bonheur. Alors, en leur mémoire, dans le noir, elle viendra plaquer son buste ivoire contre leur poitrine et les prendre une dernière fois sans attendre dans ses bras pour réchauffer leur âme soudain assoiffée dans le silence de la mer, d'une étreinte de mer. Alors, pour leur gloire, s'affairant, afin que ces mâles, hier endurants, demeurent à jamais immortels, en un étrange rite sacramentel, elle dévorera chacun au milieu des flots, ravie qu'en ces lieux subsiste toujours en son sein ce qui trahit en eux le divin. Alors, dans le dédale de vos rêves, où défilent mers vagues et grèves, dans les langueurs de vos nuits, où surgit votre passé sans bruit, sachez fêter cette femme poisson, dévoreuse de héros, avec compassion, transportée dans son paradis aquatique, aux ressources et mystères emblématique. Poème écrit par Philippe Parot entre le 14 et le 15 juin 2018.